Iya, Jack. Ayo. Hei, trus sadiki. Cia. Iya. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Apa dok tu da babunyi tadi, Tin? Salam sehat, tadi tau le. Kucing da sambar tu di meja. Kucing hitam, iya toh? Tandanya dia melompat ke sana kemari. Kucing kepala hitam. Riki Kage, dok. Apa kabar, dok? Ada bae-bae, ada sehat-sehat, kuat. Kong ada apa le? Ada doi atau nda? Ya, kalau ada doi, kurang mo bapinjang koperasi. Yang penting ada bae-bae jo. Ada bae-bae. Kalau doi kurang ka blakang, toh? Banya doi le kong nyanda sanang. Iyo. Banya doi le kong gelisah. Gelisah. Lantaran talalu banya, apa dorang bilang, banyak kebutuhan. Banyak yang mau dipikirkan. Iya. Nah. Kebutuhan hidup, kebutuhan-kebutuhan lainnya. Lantaran banyak itu sekali kebutuhan tuh. Mar, cuaca saat ini mendung, kang? Mendung, dong bilang. Tapi nyanda mengurangi torang dua pe semangat, toh? Semangat, iya. Dorang bilang kok Manado torang dua tetap semangat. Ujang dari kalamaring kita sampe jam amper siang. Ujang terus-terus memang. Tadi no Tante Ika da bilang. Kita kan pe pakeang ja jemur-jemur di sei rumah, toh. Pulang kamari so ciri samua. Angin so tada kote. Tante Ika bilang kata dari sore sampe jam 2 amper siang. Utu bilang hati, bukan main Tante Ika hafal depe jam da berhenti tu. Jadi dia inga-inga terus lah jam berapa sampe jam berapa. Mar, kayak musti katu kase informasi yang tepat. Iyo. Iyo, toh, betul. Mar, torang pe topik dulu hari ini. Topik tentang mana ini di YouTube ini? Program makan bergizi gratis. MBG. MBG. Setelah vakum, sekarang dia so enjoy ulang. Sebenarnya nda vakum, Utu. Iya. Sebenarnya tetap ada, cuman ada sekolah-sekolah yang belum. Oh, Utu cuma tahu jo vakum itu sena ja pake. Aja se bersih. Ja bikin bersih karpet. Iya, rupa hari ini tong dua lupa buka capatu. Sudah jo, yang penting nanti sena bilang sudah, terus jo sena bilang. Terus jo sena bilang. Napa sena bilang, itu bukang vakum di apa? Untuk kalau vakum kita ada tabrenti. Mar kalau vakum di karpet itu vakum cleaner. Itu bajalang. Iyo. Mar sekarang sudah kalamaring jo. Mana torang-torang bahas sabantar. Bahas sabantar. Iyo. Ngana nimbole tapancing no. Ngana so mo langsung. Kita kok sadiki rupa tapi kehidupan sama deng mujair. Kiapa? Nimbole tapancing langsung hap. Lalu ditangkap. Apa kabar dang pendengar-pendengar semua? Di pagi ini, toh? Ya. Badengar di radio kacili, radio basar, ya. Di FM 94,5, 88,2, di YouTube RRI Manado, di FB, di TikTok, di RRI Digital Streaming RRI Manado. Samua. Samua, samua. Lantaran sekarang RRI kan kuso di ujung jari. Ujung jari. Yang penting ngoni ada, ada data, ada data. Kong ngoni ada jaringan, ada kuota, langsung. So itu ngoni kalau beli HP jangan lupa beli data dan beli jaringan. Jaringan, kase baku iko. Supaya ndak bermasalah. Jadi torang katu bersyukur salalu to, Utu. Di mana pun torang berada, torang pagi-pagi harus bersyukur. Amin. Pagi-pagi so berdoa, Iya. Tuhan berkati pa torang. Karena torang sekarang kasiang so bangun dengan tubuh yang sehat. Yang sehat. So diberikan nafas kehidupan. Iya. Torang bersyukur, bersyukur jo. Bersyukur torang so memasuki hari Selasa, tanggal berapa ini, Tin? Tanggal 26. 26. Sasadiki lei sudah, so mo maso ber-ber. Nah, dong bilang belum ber-ber so ujang-ujang. So mulai musim ujang. Mar ujang itu kalau dulu, Iya. dia nanti ber-ber baru ujang. Baru ujang. Sekarang dia mo J, dia mo P, dia mo N, dia mo ber, dia mo tetap A, dia turung. Tetap samua. Iyo. Sesuai abjad. Jadi tinggal torang saja yang pinter-pinter, no? Iyo. Bagaimana torang mo jumur padi, mo jumur nilam, mo jumur cingke, mo jumur baju, Iyo. mo jumur badan. Torang kurang lia saja tu cuaca. To? Mo jumur badan, Tin. Ih, kalau ja bajumur dang tu badan. Oh, iyo. Ngana so lupa waktu COVID, dapa suruh bajumur samua. Iyo, ada kata vitamin itu di antara jam berapa sampe jam berapa? Di antara jam berapa so tadi? 9 so sampe jam 11. Jam 10 itu. Oh, jam 10. Jam 11 takupas. Jang lewat. Jangan sampe jam 2. Kiapa? Kage so kiring. So mo colo dapa dorang bilang dabu-dabu. Sudah jo tu kering, mar ngana pe skincare itu so mo jadi apa to? Kurang kage, inspektur upacara dia ada di muka, dia bahaga blakang. Lantaran skincare. Dia tako depe skincare so mo taganggu karena mahal, to? Mar depe mau sapa yang ja pake skincare atau mo pi kantor, kong mo apel atau mo upacara, dong pe suka-suka kalu mendung-mendung bagini, Tin. Nyanda panas, to? Nyanda panas. Mar nyanda ada upacara kok, masa hari Selasa upacara? Nyanda perlu pake payung dorang. Itu sebenarnya kalau dong bilang begini, "Ah, yang penting pakai skincare biar murah ya." Hati-hati tu murah, sayang. Iya, aduh, toh? Hati-hati. Murah itu capat sekali terang, mar capat sekali gelap. Gelap. Habis terang muncullah gelap. Habis terang muncul, terbitlah gelap. Iya. Bukan habis gelap, terbitlah terang. Tabo bale kalau pakai skincare yang dorang bilang yang palsu. Iyo, jangan. Jang ja ambe tu murah-murah. Iya. Lebe bae biar mahal, biar lama depe apa, depe proses, tapi bagus. Betul. Begitu, iya, toh? Mar tadi tu, Utu da lewat di SMA 2 di Teling di atas sana. Bagus di sana dorang. Setiap ada siswa maso bawa tas, dorang priksa. Oh, memang begitu. Tu hari kita ada, begitu, kang. Tu hari kita ada pi wawancara di sekolah situ. Iya, pa kepala sekolah. Oh, torang da apa ya, ada maso di sekolah-sekolah waktu itu. Oh, ada ambe data pendengar. Kong butul no dia bilang, "Napa dorang sana kiapa, Bu?" OSIS yang atur, kang. Ada dapa di dalam tas, ada ini, ada itu. Jadi setiap mau maso dorang dapa priksa. Dorang priksa, bagus no. Ada tu Utu bilang, "Kong ngoni dang priksa-priksa apa?" Jangan kata dorang bilang, "Kage da pake seragam, kurang kage kita di tas, nyanda ada buku, cuma ada kous." Ada baju laeng. Baju atau celana panjang. Mar kita bilang pa depe guru tu hari bagini. Dia bilang, "Ibu, tapi ibu harus pinter-pinter. Iya. Ini anak-anak juga pinter." Jago le dorang. Kong dia maksudnya, bagaimana? Ta bilang, dorang pe barang dong mo bawa mungkin yang dilarang itu dong taru di motor dulu. Oh. Jadi priksa. Priksa kosong. Iya. Pe istirahat dong ambe ulang. So musti dia berarti deng motor musti priksa. Harus pinter-pinter kasiang ibu. Jadi anak-anak dorang lebe pinter dari ibu guru. Iya. Mar musti katu kasi apresiasi tu bagitu tiap-tiap sekolah bagus. Kalau SMA 2 memang so lama, karena pernah torang da pigi di SMA 2. Iya. Jangan katu priksa. Ada dapa kemari umpamanya laki-laki barang tajam atau apa, itu kan dilarang. Dilarang semua. Ngana mo pi menuntut ilmu, atau dia bawa rokok, toh? Atau narkoba atau apa. Narkoba atau apa. Jadi nimbole, no. Itu so musti katu diterapkan terus. Iya. Kong sekolah-sekolah laeng le lebe bagus itu bagitu. Torang mo salam dulu. Iyo. Mo salam dulu de yang ada di rumah, di rumah tangga maupun yang di rumah makan, di rumah kopi, di rumah sakit, di rumah-rumah tahanan juga, Tin. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Torang mo salam juga yang, apa kote, lansia. Lansia. Bantar dong marah pa tong dua. Oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng torang pe ade-ade samua. Apa kabar? Apa kabar? Selamat pagi. Iya. Torang mo salam juga torang pe pemerintah dari pusat, toh? Pak Presiden, Wakil Presiden, diberkati terus. Diberkati, amin. Biar Tuhan kase hikmat pa dorang deng kebijaksanaan. Biar kase kekuatan. Supaya dorang mo ambe keputusan sesuai deng kehendak Tuhan. Kase juga kesehatan. Iya, dia pe pembantu-pembantu juga menteri. Iya. Selamat pagi. Juga buat anggota-anggota dewan. Anggota dewan yang terhormat dan berbahagia. Selamat pagi. Iyo. Kalo nyanda berbahagia ka deng dorang, so mau pi di tampa sidang, Tin. Dorang kan sama deng torang datang kemari untuk mengisi acara dengan hati yang berbahagia, yang berbunga-bunga. Berbunga-bunga. Torang mo salam juga torang pe pemerintah. Pemerintah. Yang ada di daerah. Khususnya Sulawesi Utara. Gubernur, wakil gubernur. Selamat pagi, diberikan sehat kuat, diberkati terus. Amin. Dia juga pe wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, di kecamatan juga torang pe bapak ibu camat, da di kelurahan, di kampung-kampung, di desa, sampe di lingkungan-lingkungan. Iya. Selamat pagi. Pagi. Aduh, pe pai do tu lalar. Iyo, apa ini? Kage suruhan lagi. Kage lalar suruhan ini. Baru torang mo salam juga torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap. Siap terus. Nyanda pernah kasiang dorang ko dapa suruh, nyanda siap. Kalau so abis piket malam, pulang jo di rumah, eh. Istirahat. Jangan singgah-singgah. Betul. Keluarga menunggumu di rumah. Nanti jo minum kopi di rumah. Iya. Nanti jo sarapan di rumah, eh. Karena satu malam nda baku dapa deng istri dan anak. Rindu itu, Tin. Iya. Baru torang mo salam juga untuk torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat juga. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, Iya. nelayan, petani, pedagang. Iya, betul. Apalagi? Dokter-dokter, nurse, perawat-perawat, bidan-bidan. Sopir-sopir le, Utu. Sopir, dosen, guru-guru, samua. Kusir-kusir bendi. Hei, betul. Utu pe tamang-tamang. Itu kusir bentor le. Sekarang so ada beca lagi, toh? Ada le tatamba yang dapa badengar di bandara-bandara. Bandara. Selamat pagi. Ya. Iya. Torang dua sebenarnya baku mara terlalu jauh dong, ngana. Jauh. Boleh setengah na sorong sadiki dong, ya. Ini apa? Ini HP ta kurang da sorong sana, sorong sini, tetap jauh do, eh. Torang dua sebenarnya baku mara. Torang dua do, apa, tiap hari baku dapa mar saling merindukan. Jadi, apa? Boleh. Boleh, boleh, boleh. Iya. Jadi pagi-pagi bagini, torang musti, apa, menikmati suasana pagi dengan sukacita, Betul. dengan damai, toh? Betul sekali itu. Karena kalau nyanda, ya no, bagaimana, eh? Kong kita mau bilang, Apa tuh? Ada yang lagi berbahagia. Eh, selamat berbahagia. Karena kelamaring ada pelantikan, toh? Iya. Pengambilan janji dan pelantikan jabatan. Di mana, Tin? Pimpinan tinggi pertama, Pratama. Oh, Pratama. Di pemerintah Kota Manado. Oh, iyo, di ruang serbaguna. Di ruang serbaguna, kalamaring, Tin, hari Senin. Iyo. Aduh, terima kasih. Apa dorang bilang? Jadi yang yang lantik kalamaring, apa, Wakil Wali Kota, Dokter Richard Sualang. Jadi, berarti kalau so dilantik jadi kepala dinas, berarti dia so terpilih. Iya. Berarti depe kinerja bagus. Ba, iyo, da tapilih kok. So tapilih, nyanda mungkin tapilih kong kinerja tidak bagus, toh? Berarti bisa diharapkan dan bisa dibanggakan, toh? Iya. Deng kong so musti kase lia, no, se kase tunjung katu ngana pe kinerja. Iyo. Jadi misalnya di dinas ini, kalau depe kinerja tu yang lalu so bagus, ngana beking lebih bagus lagi, beking lebih bagus. Jadi itu kata kalamaring itu ada rupa rotasi bagitu, kang. Iya. Jadi memang kalamaring ada beberapa pejabat kata, memang dorang kalamaring juga dorang bilang, "Tu basingga kok kamari ngana." Tapi nda apa? Ada pelantikan. Oh, ada pelantikan kata, sasadiki le dong basiang kok itu pelantikan. Jadi kalamaring hari Senin itu jam 9 sto itu. Jadi dorang ada tu di dong pe roda pemerintahan katu supaya katu baputar bagus. Iyo to, jadi dorang ada, bukan berarti katu yang so nyanda tapilih, bukan berarti nyanda bagus, nyanda bagus. Karena mungkin dia so terlalu lama di situ. Iya. Ah, se pindah jo dulu supaya segar lagi, to. Sama deng kalamaring untuk dengar dang wakil wali kota Pak Sualang bilang, Pak apa, Pak Richard. Pak Icat bilang dang, bahwa di ini pelantikan ini kata sama deng dorang bilang itu dinamika pemerintahan supaya torang pe pemerintahan tetap sehat. To? Tetap sehat, jangan saki-saki. Jangan saki-saki, supaya kata tetap dinamis. Untuk bilang, "Ah, betul juga," kata. Dan musti tunjang, no? Kalau umpama ngoni dapa pemimpin yang baru, harus ditunjang. Iyo. Setuju atau tidak setuju, itu so ada SK. Iyo. Jadi nda bisa bikin apa-apa. So nda boleh bikin apa-apa lah. Dorang so terpilih, toh. Berarti dorang so yang terbaik. So itu dorang bilang, ini kok, ini yang apa, yang baru dilantik itu sama deng energi-energi baru, kan? Itu. Iyo, toh, supaya dorang mampu juga berperan penting dalam pemerintahan kota. Jangan kembali ngana cuma setelah dilantik, ah, yang penting ta so tadudu. Iyo. Yang penting ta so da tampa dudu gaga. So tampa dudu gaga. Tampa dudu baputar-putar. Iyo, ta sandar ruang sandiri, toh? AC kase 18 supaya dingin sedap. Kong ta tidor. Kong tutu, kong kunci kembali, jangan diganggu. Iya. Bapak ada rapat. Kong kepala bidang, kepala seksi balapor, terpercaya. Iyo, langsung percaya. Nyanda turung langsung pi lia tu staf. Butul-butul dong da lapor atau da lapor ini butul atau nyanda. Musti bagitu. Iyo, so itu dong bilang, jangan ja terbuai dengan jabatan. Betul juga katu tu. Iya, betul. Mari kita mo bilang untuk ini apa, Polda Sulut dang. Iya. Dorang, apa, Ditres Narkoba Polda Sulawesi Utara, dorang da ungkap tindak pidana narkotika jenis sabu di Jalan Trans Sulawesi. Trans, oh, aduh, badon dapa, eh. Iyo. Ini yang sampaikan ini Kabid Humas Polda Sulut, Kombes Pol Alamsyah P Hasibuan. Iya, Pak Hasibuan. Kemarin. Jadi dia bilang, dorang di hari Jumat, tanggal 20 Agustus, sekitar jam 12.30, dorang di Jalan Trans Desa Babu, Kecamatan Sangtombolang, Kabupaten Bolaang Mongondow. Dong dapa. Ya, jadi dorang ada amankan satu orang warga asal Provinsi Sulawesi Tengah. Jadi, umur 28 tahun. Iya, iya. Jadi so ditetapkan sebagai tersangka. Tersangka. Karena ada barang bukti sabu sebanyak 216 gram. Iyo, itu juga. Bayangkan kalau ndak dapa kong dia mo jual. Aduh, Tin. Aduh, banyak sekali itu. So banyak tu korban, Tin. Korban itu tu korban. Dia bilang, "Aduh, so banyak ini, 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 ini." Iyo to. Mar itu katu dari berkat juga mungkin laporan dari masyarakat. Iya, laporan mungkin. Atau memang ini anggota-anggota polisi memang so curiga pa ini. Iya, dong da tangkap menurut Kabid Humas, dong da tangkap ini karena ada informasi dari masyarakat. Nah, itu. Biasanya dorang juga katu, kalau masyarakatnya kasih informasi, bagaimana le dorang mau tahu? Bagaimana? Jadi peran serta masyarakat itu sangat-sangat dibutuhkan. Ya, penting. Mau lapor apapun namanya dia kejahatan, lapor jo. Lapor. Tetap dorang sambunyi kwa ngana pe identitas. Betul. Ya, tetap dorang bilang ngana pe identitas pelapor itu tetap dijamin, nyanda mo dapat tahu. Tetap dong jaga dong, nyanda mo bilang. Nyanda mo bilang, nyanda mungkin dorang. Paling selalu dorang bilang, "Ini laporan masyarakat." Betul. Kalau nyanda ada laporan dong, masa katu samua dorang mo 1 kali 24 jam dong periksa-periksa, ndak mungkin lah. Aduh, sama jo di SMA 2 katu dorang musti periksa supaya apa, oh, ngana ini so boleh terus lantaran ada kedapatan bagini. Iya. Sama katu deng tu Polda Sulut pe hasil sekarang. Jadi diharapkan untuk partisipasi masyarakat kwa. Masyarakat harus aktif untuk kalau lia ada hal-hal yang nyanda mengenakkan, lapor saja. Betul. Toh? Ngoni pe identitas pasti disembunyikan. Iya, betul. Nyanda akan mo bilang. Kalau nyanda dapat tangka, banyak korban lagi, dia so mo jual lagi pa orang-orang, toh? Orang-orang so mo menikmati lagi ini narkoba ini. Aduh, bagaimana, kang? Deng bagini le, Tin, mo bilang ini sekarang le, padahal musim-musim ujang bagini, lebe banyak bukang cuma tu pembawa-pembawa narkoba. Deng ini papancuri banyak. Papancuri di rumah, di warung, papancuri binatang-binatang, Tin. Macam-macam. Aduh, so banyak sekali no. Dong bilang itu karena faktor ekonomi. Ekonomis to, Bukan juga, tetapi karena pamalas. Cuma mo suka langsung dapa. Deng dorang juga, Tin, babage, Tin, bukan cuma malam. Deng siang. Lantaran dorang so brani dorang. Dorang apa, untuk coba bacerita dang deng dorang di apa, di keamanan-keamanan katu dorang bilang, dorang lantaran biasa kalau malam banyak penjagaan, dorang so bage di siang. Jadi dorang so tahu, dorang kata bagini, di siang kan orang sibuk, ada pi kerja, toh? Jadi rumah sunyi. En dorang so kontrol kata lebe dulu. Ini tu bapak dari polisi bilang. Biasa dorang cari tahu dulu. Dorang bilang, dorang so kontrol tu. Dorang so kontrol, oh ini rumah nyanda, berarti nyanda berpenghuni. Dorang tu bilang, kiapa dorang tahu tidak berpenghuni? Lantaran tu lampu nyanda beking-beking mati. Iyo, berarti nda ada orang. Nda ada orang. Dorang so lia, oh so 2 hari ini lampu ini. Oh, berarti kosong ni rumah. Kosong. Kong ini pintu nyanda pernah buka, jendela nyanda pernah buka. Ah, dorang udah. Kalau kita kwa pernah torang berangkat samua to. Torang berangkat samua, kong kita titip tempat tetangga. Iya. Kita bilang kalau pagi minta tolong kwa se mati akang tu lampu. Lampu. Kalau malam minta tolong kase manyala akang. Kong kita kase tinggal kunci lagi. Iya. Tatako jang ada apa-apa to. Ada apa-apa supaya katu dia mo buka. So itu katu musti baku-baku bae deng tetangga. Itu no. Kalau baku-baku mara deng tetangga no abis kana. Kan biasanya kalau di rumah itu ada kunci duplikat tu. Iya, betul. Ngana kase tinggal jo satu, kong satu ngana pegang. Betul. Serta komang ngana pulang, Tin, ngana ambe, jangan ngana nyanda ambe depe kunci. Kage ngana sementara tidor dia so buka tu pintu. Torang ke apa? Ke topik jo. Apa? Ini tentang program makan bergizi gratis, MBG. Sabantar depe ada narasumber, Tin. Ada pertama ada Bapak Jemi James Jermias, S.Pd. Dia kepala SMA Negeri 1 Manado. Ada juga ada Adelaida Joy Lempoy. Dia ketua OSIS SMA Negeri 1 Manado. Ada Hendra Asa, dia sebagai host. Jadi ini program makan bergizi ini program dari pemerintah pusat yang sudah berlangsung di beberapa sekolah. Sekolah, dan belum serentak. Iya, gratis, makanan bergizi gratis di Manado ini so mulai dari bulan Januari 2025. Ada, jadi mencakup ada TK, SMP, SD, SMA, toh. Dan karena ini guru SMA 1 dan ketua OSIS ke SMA 1, dan SMA 1 itu dorang baru mulai di hari Senin lalu. Baru mulai itu hari Senin da dapa. Hari Senin baru mulai MBG. Jadi dorang Jadi bertahap tu sekolah-sekolah lain yang belum, tunggu, sabar, toh. Sabar. Ada dorang ja bilang, "Aduh, torang belum kasiang." Sama deng Utu pe di Ulawan dang, di Ulawan di Tondano sana. Tu, Utu di SD di sana belum dapa-dapa sampe sekarang, Tin. Itu dong berarti belum. Utu ja tanya, "Kiapa, ngoni so dapa?" Pa ada tu ade nama Rex dang. "Rex, ngoni so dapa?" "Belum, dorang so lupa akang pa torang." Bukannya Belum, bukan lupa akang. Akan ada, tapi nda serentak. Sabar. Jadi ini, apa, kelanjutan untuk sekolah ini, depe detail itu, fokus utama program adalah memastikan siswa mendapat asupan gizi seimbang untuk tumbuh kembang dan konsentrasi belajar. Jadi kita le so takurang satu, Utu. Biasa ta so bungkus pa Juan, makanan ini kurang aer putih, kong dia bilang, "Oma, apa dang? Jang lupa sedia leper deng forok." Oh, dong nda kase dang? "Nyanda, Oma, bawa sendiri." Oh, iya. Leper deng forok dong musti bawa sendiri. Jadi kita so bungkus pagi-pagi deng so taru depe tumbler aer, so nda bawa makanan, no, dia dari karena so ja dapa makanan. Jadi ini program makan bergizi gratis MBG ini tidak untuk siapa saja, tetapi menyasar kelompok rentan seperti anak-anak di sekolah PAUD, SD, SMP, SMA, santri, balita, ibu hamil, dan ibu menyusui. Oh, sampe ibu-ibu kang? Iya, untuk mendukung tumbuh kembang dan kesehatan generasi muda Indonesia. Oh, jadi dia masih dalam apa, dorang tu ibu hamil ini atau ibu menyusui, dorang kase so kase gizi. Supaya katu tu anak juga yang dia ada kandung ini sehat. Sehat. Melahirkan kemari sehat. Betul. Kadang-kadang kan torang juga ja talupa. Mungkin juga ada so se makang bergizi ini, kiapa nih begini-begini. Mar sekarang pemerintah memperhatikan itu dari dia masa bayi berarti, kang. Kiapa so kita mangantu, eh? Ih, dingin kwa. Bicara mangantu tu. Baik kita fokus. Jadi ini program bergizi gratis MBG ini kan so mulai dari 6 Januari 2025. Jadi direncanakan berlanjut setidaknya hingga akhir tahun 2025. Jadi depe target 17,9 juta orang. Iya, iya. Ini target ini so dinaikkan menjadi 82,9 juta penerima pada akhir 2025. Jadi pemerintah siap menyediakan anggaran tambahan untuk program ini supaya mencapai target. Kalau bagitu berarti ada juga tu sekolah sampe dia abis, nyanda mo dapa-dapa ini, Tin. Nyanda, mo dapa samua. Tetap mo dapa, biar cuma satu kali. Sampe akhir 2025. Cuman itu orang rasa iri itu tetap ada. Iyo. Dong bilang bagini, "Sadap jo ngoni so dapa dari Januari. Torang belum. Torang baru dapa bulan ini." Ta cuma inga ada sekolah yang dapa nanti Desember. Iya. Ada tu sekolah cuma dapa cirita. Mar nyanda, pemerintah usahakan Mudah-mudahan samua merata dapa samua. Mudah-mudahan jo dapa samua, kata Tuhan, lantaran ini kan anggaran besar sekali. Nyanda dorang bilang, "Aduh, apa dang? Nyanda kira-kira le, triliun ini." Lantaran mo se makang pe anak-anak sekolah pe banyak. Jadi pemerintah so menyiapkan APBN untuk mendukung program ini. Iya. Dan kemungkinan akan ada tambahan lagi anggaran besar untuk mencapai target samua sekolah. Betul. Jadi memang itu Sulawesi Utara tu hari untuk bilang, oh, ada sekolah, umpamanya ada SMA 9 atau ada SMA berapa, ada SD yang di Langowan, yang apa, kurang kage so tabrenti. Dorang bilang, "Ih, kiapa so tabrenti?" Oh, ada tabrenti sadiki, nanti apa lanjutkan. Nah, sekarang mungkin so talanjutkan lantaran so ada beberapa SMA yang so mulai dapat mulai dari Senin. Jadi bersyukur ya yang so dapa, yang belum dapa tetap bersyukur. Bersyukur. Boleh mo bawa dafoma. Dorang bilang dafoma dari rumah. Bawa bekal. Bawa bekal. Jadi kalau so dapa bagitu kan, itu kan mengurangi juga anggaran rumah tangga. Iya, rupa itu kita so nda ja mo masa for Juan. Biasa pagi-pagi itu kita so sibuk. Mo sadia dia pe bekal mo bawa. Ini oma sudah ja kurang air minum deng leper deng forok. Biasa katu mama-mama atau Leper itu sendok dan garpu. Biasa mama-mama atau oma-oma pagi-pagi so bangun, lantaran dia pe anak mo pi skola, dia mo kase sadiakan nasi goreng, apa? Tolor dadar atau mata sapi. Iyo to, mar skarang serta ada bilang, "Oh sudah, torang pe skola so ja badapa makan bergizi gratis." Jadi program makan bergizi gratis ini bukan cuma diperuntukkan bagi sekolah negeri. Jadi program ini ditujukan untuk seluruh siswa di Indonesia. Aduh, bersyukur. Baik di sekolah negeri maupun swasta. Termasuk juga siswa di pesantren. Jadi depe tujuan untuk supaya memastikan semua anak mendapatkan asupan gizi yang cukup untuk mendukung tumbuh kembang dan proses belajar. Ih, pemerintah katu suka torang pe anak-anak juga sehat. Iyo. Sehat, kuat, kong pintar. Cuma dong tanya-tanya bagini, sekarang torang mo tanya, kalau di sekolah-sekolah swasta yang dong bilang orang-orang kaya, Orang-orang berduit. Apakah kalau dapa bagitu dorang mo makang? Nah, itu le. Perlu dipertanyakan. Iya. Jadi pemerintah musti tanya no, apakah sekolah ini butuh makanan bergizi atau tidak? Iya. Kalau kalo dong bilang dorang sudah makanan bergizi, daripada mo kase pa dorang, baik kase pa orang laeng. Iyo to? Betul. Jadi kadang-kadang juga katu betul apa? Kadang-kadang juga torang mo lia begitu, ada anak-anak yang ada depe selera makan tinggi. Selera makan, iyo. Ada depe selera makan cuma dia suka cuma ini. Ah, cuma itu terus. Dia cuma suka, aduh, wortel goreng jo, atau apa, tahu goreng jo. Tahu goreng. Oh, kita cuma suka mie goreng. Ah, ngoni kase kamari kasiang umpamanya makaroni, nyanda sesuai deng dia. Dia cuma tongka-tongka dagu ko haga-haga tu makanan. Jadi kadang-kadang kok torang musti apa dang, musti dorang lia mar kalo ini, umpamanya untuk dengar dang di berita, depe menu-menu ada empat sehat lima sempurna. Iyo, pokoknya semua buah ada, Buah ada, daging ada, ikan, Iyo, semoga juga telur. Semoga itu persiapan, persediaan itu bertahan sampai habis ini 2025. Iya, betul. Jangan cuma pertama-tama, oh, ada empat sehat, ada daging, telur, serta apa? Serta bulan Oktober telur kurang setengah. Akhirnya bulan November telur kurang seperampa. Bulan Desember so nyanda ada telur. Nyanda, itu anggaran tetap. Ada. Karena dong tahu ini orang tua ini dorang le nda badiam, dong cari tahu. Iyo. Makang apa, Dek, tadi? Makang apa? Nah, dong mo tanya. Iyo. Dong mo tanya itu. Jadi torang bersyukurlah karena ada perhatian dari pemerintah, toh. Iyo. Oke. Oke, dang. So 31 menit. Torang mo dengar informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA. Ya. 082195835080. Boleh juga di TikTok, di FB, dan di YouTube. Di RRI Digital. Yuk. Topik hari ini program makan bergizi gratis, MBG. MBG. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepas ke tengah, masuk gol! Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, Papi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung. Iya. Dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Iya. Saatnya Utu deng Tin mo baca SMS WA 082195835080, boleh juga di TikTok, di FB, dan di YouTube. Dan sebelum itu Utu mo baca dulu yang ikut sponsor. Iya. Sponsorship di acara event RRI event Fest RRI Fest 2025. 2025. Ini ada torang pe mitra-mitra, RRI pe mitra yang mensponsori RRI Fest 2000. Ini ada dari pemerintah kota. Ya, terima kasih pemerintah Kota Manado yang sudah membantu memfasilitasi lokasi yang kemarin kita Indonesia di Taman Kesatuan Bangsa. Kesatuan Bangsa. Ini tanggal 30 akan dilaksanakan di Manado Bay. Manado Bay. Bay, lokasi event. Iya. Ada juga kantor perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Utara. Cinta, bangga, Cinta, paham bangga, rupiah. Dan paham rupiah. Ngoni harus cinta, Cinta tu ngoni harus bangga, dan ngoni harus paham. Paham. Itu rupiah itu apa? Itu doi itu, sayang. Sayang. Kiapa ngana pe doi? Iyo. Kalau ngoni nyanda cinta, biar jo ngoni kase pa Utu deng Tin jo. Air mineral HZO. Ya. Rasa segar hilang dan dahaga. Ada Pegadaian Kanwil 5 Manado. Ya, mengatasi masalah tanpa masalah. Nah. Ada Jumbo Pasar Swalayan Manado. Ah, belanjalah di Jumbo Pasar Swalayan. Mari jo torang pigi bablanja di Jumbo Pasar Swalayan. Semua di sana lengkap. Lengkap. Ada banyak diskon-diskon, potongan harga. Ngana bilang bagitu, setelah ada diskon, dong bilang, "Utu pembadusta." Iya. Itu bilang, dorang bilang, "Torang cuma dapa di sana potongan rambut." Ada PLN Nusa Daya. Iya. Energi untuk Indonesia. Ah, untuk Indonesia. Ada PT Paragon Teknologi dan Innovation. Ya. Kosmetik Wardah. Kosmetik Wardah. Baru? Ada juga PT Rembaka Kosmetik Latulip. Latulip. Ya, jangan lupa, Tin. Apa? Orang Manado paling suka ini. Rahang kuliner. Tuna. Rahang tuna, Om Iker. Iker. Abis makang rahang tuna, torang minum kopi di Kirana Om Iker. Apa dang? Modena Elektronika. Beli, belanja, keperluan elektronik. Elektronika. Apalagi so mo ber-ber bagini, iyo to. So mo banya tu pi bablanja. Pi bablanja jo di Modena Elektronik. Deng Pramita Laboratorium. Bapriksa jo. Bapriksa tentang kesehatan. Kontrol jo. Bakontrol kesehatan. Supaya dapa tahu. Dapa tahu torang pe penyaki-penyaki dalam tubuh apa. Lantaran kalau di Pramita Laboratorium lengkap depe alat-alat. Oke. Itu dia. Jadi itu yang mensponsori. Mensponsori. Kegiatan sampe di hari Sabtu ini, torang mo baca-baca, kang. Iya. Ini yang sponsor. Jadi, yang mo iko ni kegiatan, banyak sekali kegiatan. Banyak sekali kegiatan. Ada musik grup yang lima orang sampe 10 orang, itu yel-yel, to. Iya. Baru ada mo, apa, mo bajalang lagi, dorang mo nilai. Iya. Banyak sekali kegiatan-kegiatan. Ada lomba presenter dan baca berita le, kang. Iya, betul. Ada macam-macam. Jadi silakan, jam 3 sore tu acara di Oh, jam 3 sore, kang. Manado Bay di hari Sabtu tanggal 30. Mari torang pigi bali, lantaran depe acara meriah sekali. Eh, ta mo bilang pa ngana. Apa, Tin? Apa, kemarin ada salam ngana. Eh, salam. Ada lia? Tu anak-anak mahasiswa pe cantik-cantik. Iyo, kalamari. Kong dong pe tinggi-tinggi, kong kita sama deng adek kacili. Utu bilang bukan main. Utu kira dorang atlet basket atau atlet voli. IAKN, mahasiswa IAKN Manado. Oh, dorang datang dari IAKN, iyo, datang berkunjung di RRI Manado. Kong kita ada dudu, kong, "Napa kata mo cari pa Tanta Tin?" Oh. Ngoni fans, so? Iyo, torang fans. Da lia di mana? Pendengar setia. Da lia di TikTok, kata. Aduh. Berarti anak-anak berprestasi. Kita dapa rapat pa dorang langsung jadi muda, no. Muso itu, Tin. Dapa lia kita sama deng 23 tahun. Iyo. So, dorang bilang, kalau ngana banyak bergaul deng muda-muda, ngana ja isap dorang pe muda. Jadi Mar kalau ngana bergaul deng lansia, maka ngana jadi tua. So, lantaran Nyanda katu. Baku sedu. Iya, tetap torang menjadi lansia. Iya. Lansia kan katu samua to, samua katu dorang so lewat kemari. Dorang bilang, "Biar jo, torang bagini torang so pernah muda." Iya, mar ngoni belum pernah tua. Ngoni belum pernah tua. Utu so mo baca dulu ini. Jadi yang di TikTok jangan cuma selamat pagi ya. Iyo. Bahas itu program makan bergizi gratis. Jadi memang ini torang tentang MBG. Iya. Baca jo tu. Iya. Ya, Utu so mo baca juga dulu ini ada di YouTube, eh. Ya, ada beberapa YouTube yang so ngoni so maso. Ini dari Pak Ahmad. Iya. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Dari Pak Ahmad yang ada di Bitung. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Program makan bergizi gratis itu buat Pak Ahmad ini menjadi bukti dan komitmen dari pemerintah Presiden Prabowo. Ini dalam membangun, hilang-hilang, dalam membangun bangsa dari pondasi paling dasar kata, yaitu kesehatan dan kesejahteraan rakyat. Oke, dari Pak Ahmad di Bitung. Ini, pagi Baober, coba kwa sekali-sekali kata ambe topik kwa infrastruktur yang penting. Oh, infrastruktur. Di Manado seperti jalan di mana-mana berlubang, bergelombang, dan macet. Oke, terima kasih. Terima kasih tu usul. Bagus sekali lantaran musim ujang so lebe banya lei ini. Abis dorang tambal sama deng gigi polomber, dia apa ulang no, Tin, no? Dia lubang ulang. Apa di Angel Wawor? Tante Tin, belum semua kang dapat itu program. Oh, iya. MBG, belum semua sekolah. Bertahap, bertahap. Ini ada dari Ibu Angga. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Bicara tentang makan bergizi gratis, torang di Minahasa, torang pe sekolah, torang pe anak-anak belum dapa no. Oh. Kiapa kang? Apakah dorang lia-lia muka atau lia-lia laeng-laeng? Terima kasih dari Ibu Angga. Tadi kong dong pe cara bakase ini bagimana dong ja lia yang sekolah seperti apa atau apa? Nintau komalin torang. Yang penting mudah-mudahan samua so mo dapa. Ini pagi Baober, Tante Tin deng Utu, Bitung mendung, matahari masih malo-malo. Oma belum bajemur sinar matahari. Tante Tin, Oma dengar Baober so tidak ada lagi. Ya. Kong torang ada hiburan apa dang? Tolong jangan kasi stop tu Baober. Cuma itu hiburan di pagi hari. Tolong jo Baober lanjut. Salam dari Oma Welmina Sumampouw. Shalom. Iya. Iya, Oma pe usul nanti diperhatikan. Nanti ditimbang-timbang. Dari Eda, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang program makan bergizi gratis, ini adalah bentuk nyata bahwa negara hadir dalam memastikan tidak ada anak Indonesia yang tertinggal karena kelaparan atau gizi buruk. Terima kasih, ne. Iya. Pagi, Tante Tin deng Utu, ini kejahatan curanmor so sama deng virus, no. Di Melonguane le, baru ada dapat tangkap pelaku curanmor di bengkel. Iya. Kalau soal MBG, ini kita harap dikelola dengan baik, ne. Apalagi pembelian bahan deng proses memasak, supaya nda ada kasus keracunan di tempat lain. Betul. Dan di ini laut di Melong sama deng dulu waktu Tante Tin ke sini pas peresmian kantor RRI. Kong nda mo ke Pulau Sara ulang. Makase ne, so baca, sehat selalu for tim Baober di Irene Melong. Oh, dari Irene di Melonguane. Kita biar ombak karas, ta nda tako. Oh, di pe Pulau Sara, Tin, bagus sekali. Tetap kita pigi. Karena kita pe nenek moyang seorang pelaut. Seorang pelaut. Jadi ta nda ja tako. Kalau Utu seorang pelari. Ini ada dari Norma. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Bicara tentang makan bergizi gratis, itu di samping manfaat gizi dan kesehatan, MBG turut memperkuat ketahanan ekonomi. Itu katu melalui dari pengurangan beban pengeluaran rumah tangga. Sama deng torang mama-mama, ya dapa rasa no, biar cuma sadiki-sadiki dang. Karena memang katu torang Biasa ja basadia telur atau ada mi goreng atau apa, nasi goreng sama deng Utu bilang tadi, mar sekarang so nyanda. Terima kasih. Iyo. Selamat pagi Tante Tin deng Utu, salam sehat. Soal MBG, kiapa belum berlaku di semua sekolah, kang? Iya. Contoh di Tomohon, so ada tim mar sampe sekarang nda jalan-jalan. Padahal ini program prioritas Bapak Presiden Prabowo. Itu jo ne, makasih, tabea. Terima kasih juga. Iya. Dari Etis, selamat pagi Entis. Selamat pagi Baober. Pagi-pagi. Saya pendengar setia Baober dari Bitung. Ya, dengar-dengar Tante Tin deng Om Utu kote so mo hibur pa torang dang. Padahal pagi-pagi itu membawa kedamaian dan hiburan for torang selain memberikan informasi. Om Entis dengan Om Entis pe meitua serta anak-anak paling kata suka ini ya, ini acara Baober. Terima kasih dari Om Entis di apa, di Bitung. Happy morning Baober, Tante Tin deng Utu yang sangat ceria. Ja dengar Baober ni hati le jadi ceria. Ya. Mo bilang dulu selamat HUT Fakultas Hukum Universitas Sam Ratulangi yang ke-67. Jaya selalu. Mengenai makan gratis bergizi, anak saya sekolah di SMA Negeri 1 Manado. Iya. Kami orang tua sangat senang dan terbantu dengan program ini. Dan harapan kami kiranya MBG ini terus berlanjut untuk anak-anak kami. Dan semoga kualitas makanan semakin lebih baik dan bervariasi. Makasih. Terima kasih. Dari Ibu Pendeta Meita Torsina, Tumumpa. Oh, salah satu orang tua siswa SMA 1 Negeri Manado. Hele Ibu Pendeta tong dua hibur. Iyo, betul. Ibu Pendeta bilang, jadi tu hati jadi ceria kata. Betul. Itu. Ada dari Pak Nando. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Bicara tentang makan bergizi gratis, kita kok cuma mau usul. Apa? Ada di makan bergizi gratis kan sudah ditentukan ini dapur-dapur. Ini makan bergizi gratis kok jangan dari sore mo masa. Coba nanti semua Oh, supaya nda rusak. Baru mo masa supaya anak-anak kasiang nyanda mo makan makan bergizi gratis yang so basi alias so barasa. Terima kasih. Sebenarnya jangan bikin makanan yang cepat basi. Betul. Begitu juga depe sayur, jangan bikin sayur yang cepat basi. Yang tahan. Iyo. Jangan sampe kasiang kalau torang mo makang, eh, kiapa ini so sama deng so ada so barasa laeng dang. Ini dari Naomi. Baober tetap mengudara, Tante Tin, Om Utu jaya terus. Oke, terima kasih. Dari Pak Hans Mumek, 12. Selamat pagi. Pagi-pagi. Orang Kanonang hadir. Baober mantap, selalu menghibur sebelum pendengar dihibur. Setiap hari kita harus makan, entah makanan rohani atau makanan jasmani. Makase ne, copus meyaku. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Shalom. Shalom. Kalau kwa MBG itu harus betul-betul diawasi. Dengan kase lengkap itu apa yang diputuskan di aturan MBG. Pernah kita bauni berita di televisi, ada yang nda lengkap dengan ada juga yang so kadaluarsa depe makanan. Besar skali depe anggaran MBG, bukan cuma ton, mil-mil ini. Mil, tel. Usul ambe akang pa dewan terhormat pe popoji yang so tatamba skarang. Bagus bagitu kwa. Supaya le anak-anak skola bole bajoget-joget di skola. Dari Om Burs. Abis makang MBG, makan bergizi gratis, anak-anak bole bajoget dang. Betul juga, Om Burs. Dia dapa no. Selamat pagi dari Marcella. Pagi juga. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang makan bergizi gratis, menurut kita itu bagus sekali depe program. Lantaran itu mendukung juga orang-orang tua yang tidak mampu. Kasiang kadang-kadang ada tu anak cuma ada anak laeng, ada dudu makang atau smokol lantaran so kaluar bermain, kaluar bermain siang, bermain pertama kata makang anak laeng kasiang cuma tongka dadu kong melihat. Mar sekarang mungkin pemerintah melihat hal itu. Sekarang sudah merata semua mendapat MBG. Terima kasih. Ya, selamat pagi Baober, kiapa dang di Minahasa? Nda samua skola dapa makan gratis. Pemerintah le kwa rupa nda proaktif, kase info kwa kiapa bagitu. Slow respon eh. So mo 1 tahun do eh. Makasih Baober, dari Obet di Tombulu. Betul. Iyo. Memang belum samua. Minahasa belum samua. Belum samua yang dapat. Baru ada tempat-tempat tertentu atau beberapa tempat yang so ada. So ada yang so lancar, mar tu laeng kasiang. Iyo. Ya, masih rupa dong bilang tadi, masih da tongka-tongka dagu menunggu. Batunggu jo so nyanda lama sto kwa. Ini ada dari Nona Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi, Tante Tin. Selamat pagi, Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano mendung. Depe topik hari ini mantap. Semoga makan bergizi gratis, pengelolaan yang berjalan sesuai standar. Tondano so sementara barehab tu tampa di katinggolan Tondano. Oh, itu sto. Oh, itu sto, kang. Iya. Ini dari Lexi Datau Singkil. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Bicara MBG, torang bersyukur jo. Karena so berjalan sesuai dengan harapan anak-anak sekolah. Tapi jangan lupa kalau nyanda salah, deng ibu-ibu hamil deng mama yang menyusui dapa itu MBG. Iya, betul. Semoga MBG bajalang sesuai harapan, yaitu merata sampe desa-desa. Terima kasih buat pemerintah. Yuk. Tuhan berkati. Terima kasih juga. Memang MBG itu sampe ibu menyusui. Iya. Untuk dengar le kata sampe lansia. Ibu menyusui, ibu hamil. Belum, hamil. Ngana. Oh, lansia dulu. Lansia itu cuma kalau di apa, kelurahan. Kelurahan, atau ada di kampung-kampung, kang. Periksa-periksa kesehatan. Jadi ini ada dari orang gunung. Wih, gaga depe nama orang gunung. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Program MBG belum merata dan harusnya diprioritaskan sekolah di daerah pedalaman, apalagi di daerah 3T, bukan di sekolah perkotaan yang muridnya rata-rata berkecukupan. Terima kasih, betul juga. Kalau kita kwa memang betul, kita pe pemikiran seperti itu. Iya. Sebenarnya itu MBG itu dia dimulai dari daerah 3T. Iya. Terluar, terdepan, dan apa? Tertinggal. Tertinggal. Dorang dulu, jang dulu kase tu sekolah-sekolah yang memang dapa lia mewah. Wah, iyo tuh. Sekolah-sekolah kasiang banyak tuh. Kalau di kampung-kampung ada yang depe seng so bocor-bocor. Kalaupun pemerintah pe program cuma sampe akhir tahun 2025. Kong nanti ada program ulang. Kong umpama memang anggaran terlalu banyak, no di 3T jo, daerah 3T jo. Dorang yang perlu memang skali. Sebenarnya seperti itu. Betul kata ini orang gunung, bukan main, kang. Orang gunung saja berpikiran begitu. Bagaimana dengan orang kota? Iyo tuh, orang kota kok jangan cuma terima, terima. Aduh, terima kasih pemerintah so kase MBG. Kasiang orang gunung. Iyo. Belum dorang cuma dengar-dengar cerita. Ini dari Roma sejak bocil. Ih, depe nama itu di TikTok. Semangat pagi, MBG is a good program. Ya. Mar kita pe harapan nyanda ada korupsi MBG di kemudian hari. Betul, ya. Kelola dengan baik supaya eso-eso tidak ada kedapatan sekolah tinggi. Iya toh? Ini dari Yulita. Selamat pagi, Ba Ober. Semoga anak-anak Indonesia lebih cerdas dengan adanya makan bergizi gratis, asalkan pengelolaannya sesuai dengan ketentuan. Indonesia Jaya, merdeka! Ya. Merdeka! Merdeka juga. Ini dari Billy Ungkana. Selamat pagi. Selamat pagi, Bill. Adek ke sekolah, ya. Oh, iya. Bill, apa, bahas akang tu MBG. Iya. Selamat pagi, Ba Ober, for Bupati dan Wakil Bupati Kabupaten Ba Ober beserta seluruh masyarakat. Kalau mau bercerita tentang ini MBG, program so sangat bagus. Iya. Mar tu pengurus yang menentukan sekolah mana yang mo dapa, tu yang ndak bagus. Oh, bagaimana kwa yang badapa MBG termasuk sekolah unggulan dan orang tua siswa kebanyakan orang tua mampu. Mampu. Padahal masih banyak itu sekolah yang depe orang tua siswa tergolong kurang mampu. Deng depe sekolah banyak atap bocor. So dorang ini yang musti dikase lebe dulu, kan? Sebenarnya. Kwa daripada tu sekolah-sekolah unggulan. Masa le kwa tu siswa yang orang tua masih mampu kase gizi cukup, for depe anak lebe didahulukan, mo dapa ini MBG. Semoga depe pengurus diganti dengan orang-orang yang lebe perhatikan kepada masyarakat yang lebih membutuhkan jo. Iya. Amin. Itu no, kita pe usul tadi. Betul. Pigi, kase dulu di daerah 3T. Iya. Karena dorang itu yang butuh sekali. Iya, namanya tertinggal. Berarti dorang butuh kasiang. Jangan pagi-pagi, kadang-kadang juga kan di sana, apa, mencari hari ini, dapa hari ini, habis hari ini. Iya. Jadi itu yang perlu dibantu. Ah, ini ada dari nasi uduk. Ya. Ah, ini bukan MBG, berarti nasi uduk ini. Pagi bae. Dengar-dengar, Ba Ober mo pensiun, kang. Biar jo nanti tong bademo di kantor gubernur deng DPR. Torang tuntut supaya Baower tetap hadir kata di RRI. Ini tuntutan rakyat RRI Manado, oke? Pasti kata Pemda lanjutkan acara rakyat Manado yang sudah menjadi favorit. Iyo toh? Itu bukan urusan Pemda deng gubernur. Iyo. Urusan RRI. Iyo, itu intern kasiang nasi uduk. Iyo toh? Biar komang, Sapa suruh ngana kase nasi uduk tadi utuh? Iyo, musti kok tiap pagi ngana bawa kemari nasi uduk. Ini detiknya dari inisial R. Ya. Tu MBG kase dulu kasiang di pedalaman Minahasa. Yang banyak depe gedung sekolah juga memprihatinkan. Iya, betul. Itu usul yang baik. Kita setuju dengan itu. Ini ada dari Lona. Ih, Lona, Lona. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Saya pendengar Baober yang tetap setia. Torang asal dari Bolamangondo Utara. Ya. Bolmut, torang di sini masih banyak sekali sekolah yang belum mendapat itu MBG. Program MBG. Lantaran torang kasiang banyak juga yang di pinggir-pinggir pante. Torang cuma hasil dari perikanan. Itu no. Apa yang ditangkap itu yang menghasilkan uang. Ya, MBG kapan mo maso di Bolamangondo Utara? Itu yang menjadi pertanyaan buat Bapak Gubernur yang baru. Terima kasih. Iya. Dari Pak Lona di Bolamangondo Utara. Selamat pagi, Baober. Bicara MBG akan diberikan kepada semua sekolah, tapi tergantung kesiapan sekolah, terutama di kecamatan, untuk mempersiapkan dapur yang baik sesuai rekomendasi ahli gizi dan kesehatan. Jadi bukan pilih-pilih sekolah dari Pak Sage Goto. Oh, Betul. Jadi di kecamatan itu, dorang harus sedia dulu dapur. Dapur umum. Dapur untuk yayasan itu, Kak. Dorang yang ada yayasan. Jadi harus ada itu dulu, baru minta no bahwa dorang so siap untuk mo makan bergizi. Bagitu, no? Karena ini mo masa bukan sadiki. Iya, toh? Ini dari Ika, Mariska Ika. Selamat pagi, Baober. Kita sementara ada dudu-dudu, batunggu ta pe anak mo kaluar. Da tunggu-tunggu, kita kira lei orang tua da antar-antar anak-anak mo dapa MBG. Ternyata nyanda. Nyanda kote. Masa ada orang tua mo dapa? Yo, tunggu-tunggu jo, sapa tahu katu tu anak pe sisa boleh ibu kase abis, no? Good morning, Baober. Betul, so. Di pemerintah Kabupaten Minahasa so ada tiga matahari. Makasih, Baober, dari itu di Lembean. Bunga matahari, sto. Tiga matahari apa ini? Nentau. Oh, ada bunga matahari dan ada tumbuh tiga pohong. Tiga pohong, sto. Matahari dengan bunga matahari. Iya. Selamat pagi. Pagi-pagi. Dari Ondang. Selamat pagi, Baober. Duh, banyak sekali semua. Tante Tin deng Om Utu, kalau bicara tentang apa, MBG, itu kayaknya program dari pemerintah yang membantu masyarakat, khususnya yang ada dapa dia pe proyek tentang proyek yang sama bilang itu ada dapur-dapur. Lantaran kalau nyanda ada perusahaan, torang kasiang nyanda mo jadi, mo dapa itu proyek itu untuk memasak untuk MBG. Terima kasih dari Pak Ondang. Jadi harus ada perusahaan, dia buka dulu dapur. Begitu so ada lengkap, baru dia mendaftar, begitu. Ini, pagi Tante Tin, Om Utu. Pagi. MBG semoga cepat tersebar sampai ke pelosok daerah. MBG bergizi di rumah le, orang tua musti kase makanan bergizi for anak supaya seimbang. Tante Tin, Om Utu, lanjutkan 15 tahun lagi. Torang fans so mo beking surat kaleng jo. Kong mo kirim ke RRI Pusat for mo perpanjang Tante Tin, Om Utu, Baober. Torang le mo kumpul doi kas atau kartu kawan jo tiap bulan for mo gaji pa Tante Tin deng Om Utu. Sehat selalu dari Om Poco Poco. Nanti katu dipikirkan. Iya, toh, banyak usul-usul, tapi nanti diperhatikan. Iyo, sama deng pemerintah ja bilang, tiap kan masyarakat bilang, Pak Gubernur, Pak Wali Kota, Pak Bupati, Pak Camat, ya, toh, begini, begini. Iya, usul kami perhatikan. Itu habis jam. Oh, iya. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Pembawa acara Baober Manado. Ya. Dari Alex Pandi, Kolongan, Tetempangan, Kalawat. Kemarin kita ada lihat di Facebook, dapa lihat Tante Tin lagi nyanyi di acara HUT. Tante Tin sendiri. Iya. Walaupun sudah terlambat, tak salah kita sampaikan selamat ulang tahun. Diberkati. Berarti Tante Tin sejak 1 September nanti sudah purna bakti, ya. Iya. Betul. Kalau Tante Tin pensiun, tapi acara Baober tidak pensiun. Iya. Walaupun ada penyiar lain yang menggantikan Tante Tin, tapi patut diakui bahwa kalau berbicara acara Baober, pasti identik dengan Tante Tin deng Utu. Ini ada dari Herdelin. Tidak ada tandingannya. Oke. Ada dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Om Beber. Saya sebagai masyarakat ada mendapat perlakuan oknum pala kata. Yang dia kata ada marah-marah kata pa Herdelin. Ini terjadi di Tondano Barat di salah satu kelurahan. Apakah pala seperti itu mo dapa MBG? Terima kasih. Terakhir, terakhir. Masih banyak sekali, minta maaf, nda tabaca. Terakhir sekali. SMS ada 16, WA ada 20. Ini ada dari Kevin Tirta. Tabea Baober. Kurang terakhir itu, untuk terakhir sana, sudah. RRI Fest, Sabtu 30 Agustus di Manado Bay. Iya. Apa? Senin 1 September ada donor darah di Auditorium RRI Manado. 1 September ya, donor darah. Hari Senin. Hari Selasa 3 September penanaman mangrove di Desa Darunu. Darunu. Jadi info lebih lanjut dapat dilihat di sosial media RRI Manado, FB, Instagram dan TikTok. Oke. Dan waktulah yang memisahkan kita. Mohon maaf, nda dapa baca ngoni pe WA. Masih banyak komentar, saran. Dan kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Kalau ada cincin yang patah, jangan simpan dalam laci. Laci. Kalau Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.